Parmi les choses dont on doit se débarrasser, amongst the things that we must put off, il y a l'amour propre, il y a l'amour du monde, il y a l'amour des choses qui sont dans le monde. There is self-love, there is the love of the world, and there is the love of things that are in the world. Les trois, ces trois l'avons ensemble. These three things go together. L'amour propre, self-love, l'amour du monde, the love of the world, et l'amour des choses qui sont dans le monde. And the love of things in the world. Il faut travailler. We must work pour être libre, libre de l'amour. L'amour propre. L'amour propre, c'est l'amour de soi-même. To be free from self-love, that is the love for yourself. Quand tu as combattu toute l'armée du diable, when you have fought against all the hosts of the devil, et que tu auras dominé sur tous les démons, and you have dominated over all demons, écrasé toutes les principautés, and crushed all principalities, et mettre le diable sous tes pieds, and having put the devil under your feet, il va rester un monsieur. There will be someone left. Très dangereux. A very dangerous person. C'est toi-même. It is yourself. L'amour propre, self-love, est un ennemi de Dieu. It's an enemy of God. Au jardin d'Éden. In the garden of Eden, qu'est-ce que le diable a dit à l'homme? What did the devil tell man? Il lui a dit, si tu manges de ce fruit, he said, if you eat of this fruit, tu seras Dieu. Tu seras comme Dieu. Tu vas connaître le bien et le mal. You will be like God, knowing good and evil. Tu seras comme Dieu. You will be like God. L'homme aime ça. Man loves that. L'homme aime rivaliser avec Dieu. Man likes to be a rival with God. L'homme veut s'asseoir là où Dieu est assis. Man wants to sit where God is seated. Il y a la rébellion du diable. There is the devil's rebellion. Qu'on appelle la rébellion luciférienne. Which is called a Luciferian rebellion. Mais il y a la rébellion humaine qu'on appelle la rébellion adamique. But there is the human rebellion which is called the Adamic rebellion. Adam n'est pas le diable. Adam is not the devil. C'est un homme comme toi et moi. He's a man like you and me. Il a conçu la pensée de chercher la place où Dieu était assis. But he conceived in his heart to look for that place where God is seated. Donc l'homme n'est pas victime, il est actif. So man is not a victim, he is active. Il a commis volontairement le péché. He voluntarily committed sin. Le diable n'a pas injecter le péché dans l'homme. The devil did not inject sin into man. Le diable a proposé la désobéissance. The devil proposed disobedience. Et l'homme a accepté. And man accepted. Le mensonge du diable. The lie of the devil. L'homme est tombé parce qu'il a été séduit, il est tombé. Man fell because he was deceived and he fell. C'est pour cette raison qu'il doit se repentir. That is why he must repent. Parce que Dieu lui a donné des capacités, des facultés qui lui permettent de dire oui et de dire non. Because God has given him the capacities to say yes and no. Il y a certaines doctrines qui veulent qu'on enseigne que l'homme est très faible, il ne peut rien faire. There are some doctrines that teach that want to make us believe that man is so weak and he can do nothing on his own. Qu'il est incapable de faire le bien. That is unable to do good. Et que Dieu est très bon, il ne peut pas punir l'homme. Il est très bon, il ne peut même pas jeter les gens dans le lac de feu. And that God is so good, he cannot punish man, he cannot even throw men into the lake of fire. Ça, ce sont des erreurs graves. These are serious mistakes. Quand l'homme est tombé dans le péché, when man fell into sin, Dieu lui-même l'a maudit et l'a chassé du jardin. God himself cast him and chased him out of the garden. Dieu a brûlé Sodome et Gomorrhe pour donner un exemple que le feu, il peut punir le monde par le feu. God burnt down Sodom and Gomorrah to show that he can consume the world by fire. Il a détruit tous les impies du temps de Noé par le déluge. He destroyed all the ungodly in the time of Noah by the flood. Pour montrer comment il traite le péché dans la vie des hommes. To show how he deals with sin in the lives of men. Et Jésus, son fils, est venu mourir
pour nous délivrer du péché. And Jesus, his son, came and died to deliver us from sin. Toutes ces souffrances, ces humiliations, c'était pour nous sauver du péché. All of the suffering and the humiliation was to save us from sin. Donc que personne ne te séduise. So let no one deceive you. La colère de Dieu se révèle contre toute personne qui garde cette vérité captive. The wrath of God is revealed against everyone who holds the truth captive. Dieu punit le péché. God punishes sin. Dieu punit le pécheur. God punishes the sinner. Qu'est-ce que l'amour propre? What is self-love? L'amour propre est un sentiment qu'on a de sa propre valeur. Self-love is the feeling that one has of his own value. L'amour propre, self-love, est un sentiment qu'on a de sa propre valeur. Is the feeling that one has of his own value. De sa dignité. Of his dignity. De son importance. His importance. De son apparence. His appearance. Et ce sentiment pousse à agir pour mériter l'estime d'autrui. And this feeling makes one to act in a way as to deserve the esteem of another. Ce sentiment qu'on a de son importance, de sa valeur, de sa dignité pousse les hommes à poser des actes pour conquérir l'attention des autres, pour qu'ils soient davantage admirés. This feeling that one has of his value, of his dignity, makes one to act in such a way as to draw the admiration from others. Donc, on soigne so we treat image. Our image. On vend son image. We sell our image. On fait tout par calcul. We do all by calculations. On poursuit ses propres intérêts partout. One pursues his own interests everywhere. Même quand on sert Dieu, even when he serves God, on exploite ça pour se vanter. It is exploited to boast. Ça, c'est ça la vie de l'amour propre. That is the life of self-love. Quelqu'un lise pour nous Romains 12, verset 3. Someone should read for us Romans chapter 12, verse 3. Par la grâce qui m'a été donnée, je dis à chacun de vous de n'avoir pas de lui-même une trop haute opinion, mais de revêtir des sentiments modestes selon la mesure de foi que Dieu a départie à chacun. Amen. For I say, through the grace given to me, to everyone who is among you, not to think of himself more highly than he ought to think, but to think soberly as God has dealt to each one a measure of faith. Amen. Ce passage est une exhortation pour dire qu'il faut crucifier l'amour propre. This passage is an exhortation saying that we ought to crucify self-love. Il faut pas penser qu'on a plus de valeur que des autres. We must not think that we have more value than others. Il faut pas avoir pour toi-même une très haute opinion. Don't have a high opinion of yourself. Donc c'est une appréciation très subjective. So it is a very subjective appreciation. L'idée, les pensées que tu as de toi-même ne sont pas toujours vraies. The idea and the thoughts that you have of yourself are often than not true. Donc cet orgueil, ce moi est appelé une haute opinion de soi-même. Tu as une haute opinion de toi-même. So that pride is called a high opinion of yourself. That is, you think of yourself highly. Si tu es quelque part, if you are somewhere, n'oublie pas que les autres ont appris certaines choses. Don't forget que tu ne connais pas. That the others have learned something or things that you don't know. À l'école, quand nous formons les missionnaires ici, at the school when we train missionaries here, je leur dis faites attention. I usually tell them, be careful. Soyez humble. Be humble. Parce que dans la foule que vous voyez, because in the crowd that you see, il y a des gens là-bas, there are people qui ont beaucoup de diplômes, who have many certificates, qui vous dépassent même, that are far above you.
Donc, quand tu vas faire comme si tu connais, when you behave as though you know, tu vas les choquer. You will shock them. Et ils sont là parce que l'onction est sur toi, pas parce que tu connais plus que. They are seated there because the anointing is upon you and not because you know more than them. Est-ce que nous sommes ensemble? Are we together? Quand tu dis levez-vous, when you say stand, et tu dis asseyez-vous, and then you say sit, 2000 personnes se tiennent debout, 2000 personnes s'asseyent, and then 2000 people stand and 2000 people sit. Quelque chose pour monter dans ta tête. Something can turn in your head. Que tu vois, and you say you see. Tu es intelligent. You are intelligent. C'est ça qu'on appelle une haute opinion de soi-même. That's what is called a high opinion of oneself. Si tu veux marcher avec Dieu, if you want to walk with God, il faut enlever ça de ta tête. You should take this away from your mind. Quand tu vois les autres, when you see others, tu te dis il faut que je sois utile à ces hommes, à ces femmes. You tell yourself, I need to be useful to this man and this woman. Tu ne te vantes pas. Parce que même les talents, c'est Dieu qui te les a donnés. You no longer boast because even the talents that you have were given to you by God. Les dons spirituels. Your spiritual gifts. C'est Dieu qui te les a donnés. It's God who gave them to you. Donc quand tu te vantes, so when you boast, tu n'es pas sage. You are not wise. Quand tu penses que les autres ne sont rien, when you think that the others mean nothing, tu es dans l'erreur. You are mistaken. Quand tu es animé par l'amour propre, when you are filled with self-love, tu vas rechercher le dernier mot, le dernier mot. You always seek to have the last word. Tu vas rechercher la première place dans les synagogues. You seek to have the first seat in the synagogue. Dans les cérémonies, tu veux le premier plat, la première place. During ceremonies, you always like to have the first place, the first. Tu réclames le respect. And you demand respect. Tu réclames l'attention. You demand attention. C'est l'amour propre. That is self-love. C'est l'amour propre. That is self-love. Tu ne vois pas les autres. You don't see the others. Partout c'est toi, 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 toi. Everywhere it's all about you, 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 you. La parole de Dieu nous exhorte à revêtir les sentiments modestes. The word of God exhorts us to put on modest feelings. Et la parole ajoute même que selon la mesure de la foi qui nous a été impartie. And the word of God precises that according to the measure of faith that was given to us. Tu n'es rien, tu n'es rien, tu n'es rien, tu n'es rien. You are nothing, you are nothing, you are nothing, you are nothing. Tu n'es rien, tu n'es rien. You are nothing. Il m'arrive de proclamer ça. Je ne suis rien, je suis rien. J'ai appris ça du frère Zach dans son petit livre Vase brisé. I usually proclaim this. I'm nothing. I learned it from Brother Zach in his little book, The Broken Vessel. Quand le moi veut réclamer l'estime, when self wants to claim esteem, je dis, je ne suis rien, je ne suis rien, je suis rien. I tell myself, I'm nothing, I'm nothing, I'm nothing. Ça ramène, là tu es dégonflé. And it brings you down. Si tu ne proclames pas, je ne suis rien, je ne suis rien, je ne suis rien. If you don't proclaim, I'm nothing, I'm nothing, I'm nothing. Quand tu réalises une œuvre excellente, when you accomplish an excellent work, tu dis, je suis un serviteur inutile. You say, I am a worthless servant. Je n'ai fait que ce que je devais faire. I have just done my duty. Et comme il est même difficile de faire exactement ce que Dieu a demandé, and since it is difficult to do exactly what God demands, sans erreur, without making a mistake, avec perfection, in perfection, donc tu es obligé de proclamer tous les jours, Seigneur, je ne suis rien, je ne suis rien, pardonne-moi, aie pitié de moi, donne-moi de recommencer. You are obliged every day to just say, Lord, I am nothing, I'm nothing, forgive me, help me to start anew. Tu peux fuir l'alcool, tu fuis l'adultère, tu fuis la fornication, tu fuis la magie, tu fuis la sorcellerie, mais l'amour propre peut te clouer. You can flee from alcohol, adultery, fornication, sorcery, but self-love can nail you.
Parce que c'est toi-même. Because it is you. Quand les gens se disputent les places, when people fight over seats, c'est l'amour propre. It is self-love. J'avais un petit jardin à Bertois. I had a little garden in Bertois. Il y avait les choux, il y avait la salade. En tout cas, il y avait beaucoup de choses. There was cabbage, lettuce, spices, carrots. Un dimanche matin, one Sunday morning, j'ai dit aux sœurs, I told the sisters, allez vous servir. Go and harvest and serve yourselves. Les sœurs là, c'était des mamans. I'm talking about mothers. Les mamans sont entrées dans ce petit jardin. These mothers got into this small garden. Ça c'est pour moi, ça c'est pour moi, ça c'est pour moi. And everyone, this is for me, this is for me, this is for me. C'était comme des gens possédés. It was like people were possessed. Après, Dieu a travaillé. Afterwards, God worked. Elles ont eu honte. They became ashamed. Elles se sont arrêtées. And they stopped. Elles disent, non, mettons ensemble et partageons. And then they said, let's put it together and share. Acclamation à Jésus-Christ. A clap offering to Jesus. Moi-même, j'avais regretté. Quand je voyais les mamans dans la confusion, j'avais regretté. When I saw these mothers in confusion, I regretted. C'est l'amour propre, le moi. That is self-love. That is self. Si tu as un jardin, n'envoie pas les gens. Prends toi-même, tu fais des petits tas. À part égal. If you have a garden, don't send people into it. You harvest and then you share them equally and you divide. Dieu était descendu. Moi-même, je sentais que Dieu était fâché. God came down I felt at that time that God was angry. Les mamans. Mothers. Imaginez la sœur Kenom discuter les choux avec la sœur Agathe. Imagine Mama Kenom fighting over cabbages with Mama Agathe. That is, oublie la carrière d'intercesseur pour quelques minutes. That is, they forget the intercessor's career for a few minutes. Tout le monde a l'amour propre. Tout le, écoutez ça très bien. Listen attentively. Everyone has self-love. Si tu existes. If you exist. Si quand je parle, tu m'entends. If you can hear when I speak. Tu as l'amour propre. You have self-love. L'amour propre, on le traite chaque heure. Self-love is dealt with every hour. Tu peux vaincre maintenant. You can overcome now. Arrivé au portail, tu tombes. And when you get to the gate, you fall. Alors que tu viens de vaincre dans la salle. Whereas you just overcame in the hall. Un frère peut te bousculer là et puis tu salis ta feuille. A brother can just strike you and then he dirties your pieces of paper. Et tu te fâches. And then you get angry. Des frères, c'est quoi? Nous, c'est quoi? Reste tranquille. And then you say, brother, what is it? Et dis pardon. Tu dis pas de pardon. You say no. He asks you forgive me. You say no, no forgiveness. Et vous commencez à vous quereller. And then you begin to quarrel. On appelle le leader pour venir vous calmer. Tu dis non, c'est trop. J'ai déjà beaucoup pardonné. And then they call for the leader to come and calm the situation. He said, no, I've forgiven so much. It's too much. Alors que depuis le matin, tu es calme. Whereas you have been quiet since morning. Donc, on porte, c'est comme une croix qu'on doit porter chaque jour. So it's like a cross that we must carry every day. Devant le succès, tu dois travailler pour que ton cœur ne s'enfle point d'orgueil. In the face of success, you must work so that your heart does not get swollen with pride. Devant l'échec, before failure, tu dois travailler. You must work. De peur que tu ne meurs d'amertume. For fear that you die of bitterness. Les douleurs, c'est une douleur qu'on ne peut calmer ni consoler là. C'est le moi, c'est l'amour propre. Some pains that cannot be calmed down are actually the fruit of self-love. Quand quelqu'un qui est rempli de l'amour propre échoue, il veut se suicider. When someone who is filled with self-love fails, he wants to commit suicide.
dit ça c'est pas possible, ça c'est pas possible, ce n'est pas ça, c'est pas moi ça. So this is not possible, it's not possible at all. This does not resemble me. Le Seigneur dit. The Lord says. Si tu échoues, if you fail, tu rends grâce à Dieu. You give thanks to God. Tu rends grâce à Dieu. You give thanks to God. Et tu recommences. Aucun échec n'a besoin d'être final. And then you begin again. No failure needs to be final. J'avais écouté plusieurs messages sur le moi. I listened to many messages on self. Et j'essayais de travailler selon mon entendement. And then I tried to work according to my understanding. Un jour, one day, pendant que le frère Zach prêchait, while Brother Zach was preaching, il a dit, he said, le moi c'est toi-même. He said, self is you. Un voile s'est déchiré. A veil was torn. Et la notion est entrée en moi. And the notion got into me. Le moi c'est moi-même. Self is me. Ça veut dire que quoi? What does it mean? Donne ta chaise. Nous sommes deux. We are two. Le pasteur Edwin et moi. Pastor Edwin and myself. Je suis assis. I am seated sur la chaise. On the chair. Je croise le pied. And then I cross my legs. Et le frère aussi veut s'asseoir. And the brother too wants to sit. Et il me dit vraiment, je veux m'asseoir. And then he tells me, please, I want to sit. J'ai dit frère, faut respecter les grands frères. Then I tell him, brother, you should respect your elders, respect an elder brother. Il dit vraiment, je suis fatigué. He says, I am truly tired. Il dit, et puis je ne suis même pas ton grand, je suis ton père. And then I say, I'm not even your elder brother, I'm your father. Pour si je ne me lève pas, le moi c'est moi-même, ce n'est pas un démon. C'est comme je suis assis là, c'est ça qu'on appelle le moi. If I don't stand, that is self is me. As I'm seated, that is self. It's not a demon. Donc je quitte. So I leave. Je cède. Then I yield. Le moi c'est toi-même. Self is you. Si tu dis je ne quitte pas. If you say I will not leave. C'est toi, ce n'est pas un démon. It is you, it's not a demon. Quand on dit qu'on travaille, on renonce, quand tu quittes là, tu oublies ton rang, ton âge, tu oublies tout ça pour lui donner la chaise. When you say you work, that is when you leave that seat, you forget your rank, you forget your age to give him the seat. Il y a des gens qui disent, ils disent à leurs épouses, sors de ma maison. There are people who tell their wives, ça sonne même mal à l'oreille. Leave my house. It doesn't even sound correct in the ears. Sors de ma maison. Leave my house. Ça, c'est le moi. That is self. Si tu as compris ça, if you have understood this, c'est le chemin. C'est le chemin de la victoire. That is the pathway to victory. 2 Corinthiens 12, verset 6. 2 Corinthians chapter 12, verse 6. Si je voulais me glorifier, je ne serais pas un insensé, car je dirais la vérité. Mais je m'en abstiens, afin que personne n'ait à mon sujet une opinion supérieure à ce qu'il voit en moi ou à ce qu'il entend de moi. Amen. For though I might desire to boast, I will not be a fool, for I will speak the truth. For I refrain, lest anyone should think of me above what he sees me to be or hears from me. Amen. Tu peux réussir à un examen. You can succeed in an exam. Un examen très difficile. A very difficult examination. Et tu peux parler de ce succès aux autres. And you can speak of that success to others. Ou alors tu peux rendre un ministère glorieux. Or you can render a glorious ministry. Dieu peut t'utiliser pour gagner une âme qui a dépassé tout le monde. God can use you to win a soul that has been above every other person. Ou bien en une journée d'évangélisation, tu as implanté les églises dans 10 villages. Or in one day of evangelism. Même seul jour. Or in one day of evangelism, you plant churches in 10 villages. Ou bien Jésus vient dans ta chambre et t'embrasse et te bénit. Or Jesus comes into your room and embraces you and blesses you. Tu peux en parler. You can speak of it. Mais rassure-toi. But ensure que c'est pour la gloire de Dieu. That it is for the glory of God. Est-ce que nous sommes ensemble? Are we together?
le danger côtoie tout succès. The danger for you in every success, tout échec, every failure. C'est-à-dire avec l'amour propre, tu peux pécher dans le bien et tu peux dans le bonheur, tu peux pécher dans le malheur. That is the danger is you can about the danger about self-love is that you can sin in happiness and you can sin while you are in misfortune. Des phénomènes comme la jalousie, phenomena like l'envie, jealousy, envy, ça vient de l'amour propre. It comes from self-love. On veut s'attribuer ces choses-là. We want to attribute those things. Et on souffre quand les autres les rencontrent sur le chemin. And we suffer when others meet them on their way. Notez ceci. Write this down. Il apparaît clairement que nos expériences et nos dons spirituels peuvent devenir des grands soucis, des grandes sources de tentations. It appears clearly that our experiences and our spiritual gifts can become great sources of temptation. Nos expériences et nos dons spirituels peuvent devenir des grandes sources de tentations. Our experiences and our spiritual gifts can become great sources of temptations. L'apôtre dit, je peux parler des expériences que le Seigneur m'a données. The apostle says, I can speak of experiences that the Lord gave me. Mais j'ai peur. But I'm afraid. J'ai peur que les gens aient de moi une opinion autre que ce que je suis. I'm afraid that people should have of me another opinion other than what I actually am. Que personne ne te trompe. L'amour propre est là, à côté. Let no one deceive you. Self-love is there, present. C'est un compagnon. Tu entres dans la gloire, il vient. And he's a companion, and when you get into glory, he gets in. Tu es dans la douleur, il vient. When you are in pain, he comes. Il n'accepte pas ça. He says, don't accept it. Tu ne mérites pas ça. You don't deserve it. Tu réussis, tu dis, tu as vu, tu es le seul. When you succeed, he says, do you see, you are the only one. Tu es très fort. You are very strong. Très fort même. Very strong. Tu échoues lamentablement. When you fail lamentably, il te dit, tu sais, parmi tous ceux qui ont échoué là, toi, tu es le premier. C'est-à-dire, tu es très plus fort que tous les autres. Même comme tu as échoué là, tu es très fort. He says, you see, among all those who failed, you are strong. You are the best. Among all those who failed, you are stronger than them. Ce sont des choses vraies. Si tu en parles, tu ne mens pas, mais il faut savoir en parler. These are true things. If you speak about them, you will not be lying, but you must know how to speak about them. Je ne veux pas qu'à la veille aujourd'hui, quand je vais demander qui a un témoignage, la salle est calme, silencieuse, que l'amour propre, il faut l'amour propre est là. I don't want a situation where today at the prayer night, when I ask who has a testimony, the hall will be quiet because people will be afraid. Avec sa vanité. To express because they'll be afraid of. Le diable trompe self-love. Beaucoup de frères de cette manière-là. Non, laisse, les gens vont te voir, c'est pas. Il faut être humble. Et on ne doit pas être humble en étouffant la gloire de Dieu. The devil deceives many people in that way, telling them that keep quiet. You should be humble. You should not be humble while choking the glory of God. C'est une attitude de cœur. It is a hard attitude. À ce niveau, le combat est très spirituel et invisible. At that level, the battle is very spiritual and invisible. Tu disposes ton cœur. You dispose your heart. À n'être rien. To be nothing. Tu verras le succès. Tu auras le succès. And you will have success. Dieu va t'élever. God will raise you. Dieu lui-même. God himself. Il va frayer le chemin devant toi. He will pave the way before you. Parce qu'il dit, il élève ceux qui s'abaissent. Because he says, he lifts up those who humble themselves. Il fait grâce aux humbles. And he gives grace to the humble. Et il résiste aux orgueilleux. And he resists the proud. Les enfants de Dieu devraient être des modèles dans l'humilité. Children of God must be models in humility. Les enfants de Dieu devraient être des modèles dans l'humilité. Children of God must be models in humility. Puisqu'il est clairement établi que nous avons tout reçu par grâce. Because it is clearly established that we received everything through grace. Par grâce. Everything through grace. Il faut tout faire pour demeurer dans l'humilité. We must do all to abide in humility.
quelles que soient nos positions, nos privilèges. Whatever our positions and our privileges. Nous avons tout reçu, même les talents naturels. We received everything, even our natural talents. Quelqu'un lise pour nous 1 Corinthiens 4, verset 7. Somebody should read for us 1 Corinthians chapter 4, verse 7. Il n'y a rien que tu n'aies reçu du Seigneur. There is nothing that you did not receive from the Lord. Car qu'est-ce qui te distingue? Qu'as-tu que tu n'aies reçu? Et si tu l'as reçu, pourquoi te glorifies-tu comme si tu ne l'avais pas reçu? Amen. For who makes you differ from another? And what do you have that you did not receive? Now, if you did indeed receive it, why do you boast as if you had not received it? Amen. Frère, regarde de ta tête jusqu'à la plante de tes pieds. Brother, look at your head. Look at yourself from your head to the sole of your feet. Regarde les choses que tu sais faire. Consider the things that you know how to do. Naturellement. Naturally. Regarde ton teint, ta taille, tes capacités. Look at your complexion, your height, your capacities. Qu'est-ce que tu as acheté dans une boutique ou dans un supermarché? What of all this did you buy from a store or from a supermarket? Tu as tout reçu de Dieu. You received all from God. Et dans l'amour propre. And in self-love. Dans l'amour de soi-même. And in the love for yourself. On se vante des choses que Dieu a données sans crainte. We boast of things that God has given without fear. On se moque même des autres. We even mock others. On se comporte comme si on avait acheté. We behave as if we had bought these things. Comme si tu as acheté ta taille et ton teint. We behave as if you had bought your height and your complexion. Comme si tu as acheté le droit de naître dans telle ou telle famille. As if you had bought the right to be born in this or that family. Il faut descendre. Il faut t'humilier. You need to calm down. You need to humble yourself. Il faut te dire, je n'ai rien acheté, donc je ne peux pas me glorifier pour rien. Just tell yourself, I bought nothing, so I can boast, I can glorify myself in nothing. Il y a des moqueurs, il y a des gens qui aiment les moqueries. Tu t'habilles, se moquerie. Attention. There are people attention who like to mock you. Dress, they just laugh. Dieu va be te careful. Rabaisser. God will bring them down. Et tu ne le sauras pas. And you will not know. Posez-vous des questions. Ask yourself. Certaines personnes qui sont là tous les jours. Some people are present every day. Et elles prient, Dieu ferme les oreilles. And they pray, God closes his ears. Quel est leur péché? What is their sin? C'est l'orgueil. It is pride. Dieu les rabaisse. God brings them down. Dieu les résiste. God resists them. Je vous dis la vérité. I tell you the truth. Dieu résiste aux orgueilleux. God resists the proud. Tu te moques des gens. If you mock people, Dieu va t'écraser. God will crush you. Il va te faire échouer le genre d'échec peut-être à moins 0,5 points tu échoues. God will make you to fail in such a way that you just lack 0.5 points. C'est, l'échec te fait mal parce que tu es même entré déjà. That is, you feel the pain of that failure because you already got in. Est-ce que nous sommes ensemble? Are we together? Dieu résiste aux orgueilleux. God resists the proud. Il fait grâce aux humbles. And he gives grace to the humble. Qu'est-ce que tu as que tu n'as pas reçu? What do you have that you did not receive? Si tu l'as reçu. And if you received pourquoi it, te moques-tu des autres? Why do you mock at others? Pourquoi? Why? Dieu te rabaisse. God brings down. Tu peux même être assis là où tu es là. You can be seated right where you are. Si tu règles ton cœur, même ce soir. If you adjust your heart this evening. Dieu va t'élever. God will raise you. Parce qu'il n'est pas méchant. Because he's not wicked. Il veut que l'homme soit sous sa volonté. He wants man to be under his will. Si tu as compris. If you've understood. Et que tu te rabaisses. And that you bring yourself toi-même, down. You humble yourself. Il viendra t'élever. He will come and raise you. Mais si tu refuses. But if you refuse. Il va te résister. He will resist you.
Il résiste aux orgueilleux. He resists the proud. Là, ce n'est même pas le diable qui te combat, c'est Dieu lui-même qui te résiste. There is not even the devil who is fighting against you. It is God himself who is resisting you. Il peut même laisser le diable venir. He can even let the devil to come up against you. T'attaquer. And attack you. Il refuse de te protéger. And he refuses to protect you. Il est dit que celui qui renverse le mur sera mordu par le serpent. He says the one who overthrows the wall will be bitten by a snake. Par ton amour propre, by your self-love, tu as renversé la muraille. You have overthrown, you have brought down the wall. Tous les serpents peuvent te mordre. All the snakes can bite you. Notons ceci. Let's write this down. Le sentiment de supériorité peut nous amener à rechercher les premières places, les avantages pour nous-mêmes, les intérêts personnels. The feeling of superiority can get us to always seek the first place and to seek our personal interests. Même quand quelqu'un se livre au péché. Even when someone gives himself to sin, c'est l'amour propre. It is self-love. Lis pour nous Ecclésiaste 2 verset 1 à 5. Read for us Ecclesiastes chapter 2 from verse 1 to 5. J'ai dit en mon cœur, allons, je t'éprouverai par la joie et tu goûteras le bonheur. Et voici, c'est encore là une vanité. J'ai dit du rire insensé et de la joie, à quoi sert-elle? Je résolus en mon cœur de livrer ma chair au vin, tandis que mon cœur me conduirait avec sagesse, et de m'attacher à la folie jusqu'à ce que je visse ce qu'il est bon pour les fils de l'homme de faire sous les cieux pendant le nombre des jours de leur vie. J'exécutai de grands ouvrages, je me bâtis des maisons, je me plantai des vignes, je me fis des jardins et des vergers, et j'ai planté des arbres à fruits de toute espèce. Amen. I said in my heart, come now, I will test you with myth. Therefore, enjoy pleasure, but surely there also was vanity. I said of laughter, madness, and of myth, what does it accomplish? I searched in my heart how to gratify my flesh with wine, while guiding my heart with wisdom, and how to lay hold on folly till I might see what was good for the sons of men to do under heaven all the days of their lives. I made my works great. I built myself houses and planted myself vineyards. I made myself gardens and orchards, and I planted all kinds of fruit trees in them. Amen. Regardez. Just see. Verset chapitre 2, verset 1. Chapter 2, verse 1. J'ai dit en mon cœur. I said in my heart, let's go. Je te prouverai par la joie. I will test you with joy. Tu goûteras le bonheur. And you would enjoy pleasure. Voici, c'est encore là une vanité. But therefore, this was also vanity. Verset 3. Verse 3. J'ai résolu en mon cœur de livrer ma chair au vin. I searched in my heart how to gratify my flesh with wine. C'est-à-dire que quand tu es dans le moi, quand tu vis dans l'amour propre, when you live in self-love, tu veux satisfaire à tous tes désirs. You want to satisfy all your desires. C'est l'une des caractéristiques de l'amour propre. That is one of the characteristics of self-love. Si y a à manger, tu veux goûter tous les plats. If there is food, you want to taste all of the dishes. Tu veux connaître toutes les femmes. You want to know all of the women. Ou tu veux connaître tous les hommes. Or you want to know all of the men. J'ai demandé à une sœur pourquoi tu as couché avec autant de personnes. Elle dit que c'est la curiosité. I asked the sister, how did you go to bed with all of these men? She said, well, it was just curiosity. J'ai demandé à un jeune homme, est-ce que tu as une copine? Il dit non. I asked a young man, do you have a girlfriend? He said no. Mais je marche avec une fille. But I move around with a lady. Je ne veux pas que les camarades se moquent de moi. Because I don't want my mates to mock at me. Vous voyez? You see? Un frère avait augmenté son âge. A brother increased his age.
Je lui ai demandé, mes frères, les autres diminuent. Toi, tu as augmenté pour quelle raison? I asked him, but brother, other people reduce their ages, but you, why did you increase yours? Il dit, les gens disaient que je suis plus vieux que mon âge. He said, people used to say that I look older than my age. Donc, il a augmenté en même temps pour que ça puisse correspondre. So he increased it for it to correspond to his looks. Vous voyez, ça c'est l'amour propre. You see, that is self-love. Résolu dans mon cœur. I resolved in my heart. Je veux livrer ma chair. Je veux dire à ma chair, bois. I'll give my flesh to wine. I'll tell myself, drink. Il y a des gens qui disent, j'ai beaucoup souffert. There are people who say, I've suffered a lot. Je ne veux plus souffrir. So I no longer want to suffer. Je dois manger. I have to eat. J'ai les moyens. I have the means. Et ils mangent. Ils and mangent. They eat. Ils mangent. They eat. J'étais quelque part, il y avait un groupe de mangeurs et buveurs. Ils étaient toujours en train de parler de vin, nourriture. I was somewhere with a group of eaters and drinkers, and every time they would only speak about food and drink. Et ils avaient l'argent. And they had money. La nourriture. Food. Est-ce que nous sommes ensemble? Are we together? La Bible dit, n'aimez pas le monde. The Bible says, do not love the world. Le monde, c'est quoi? What is the world? Le monde. The world. En plus des définitions que vous connaissez. In addition to all the definitions that you know. Comme l'univers. Such comme l'ensemble des peuples. Universe or gathering of people. Le monde, c'est la communauté des païens, des gens qui ne croient pas en Dieu. The world is the community of pagans, that is people who don't believe. Même un païen, si tu appelles un païen là, tu lui demandes qu'est-ce qu'un mondain? Il va te dire que c'est quelqu'un qui aime la vie, il boit, il cherche les femmes, il se querelle. C'est ça le monde. If you call an unbeliever and ask him who is a worldly man, he'll tell you that a worldly man is somebody who goes around drinking and the rest. Ils ont leur valeur. They have their values. Ils ont leur coutume. They have their customs. Ils ont leur péché. They have their sins. Qu'on appelle les choses qui sont dans le monde. Which are called the things that are in the world. Les enfants de Dieu commettent une erreur quand ils définissent les choses qui sont dans le monde. Children of God usually make a mistake when they define the things in the world. Quand on dit les choses qui sont dans le monde, when they say the things are in the world, la voiture, les maisons, they think of cars, houses, clothes. C'est à la fois ces choses-là matérielles, financières, mais surtout les péchés, les vices. Quand la Bible dit les choses du passé, là, c'est les péchés, les querelles, les adultères, l'homosexualité, ce sont les choses du monde. That is, it puts together those things, that is the material and the financial things, but above all, sins. When the Bible talks about the past things, he's talking about sins, things like homosexuality, other sins like fornication and adultery. Si tu vis avec les enfants de Dieu, if you live with children of God every day, tu peux mourir sans voir comment on gifle quelqu'un. You can live and die without ever seeing how someone is slapped. Parce que ça n'existe pas dans notre royaume. Because it doesn't exist in our kingdom. Mais fais deux minutes chez l'autre. But just spend 2 minutes with the others. Vous serez choqué. You will be shocked. Les vols. Theft. Les trahisons. Betrayal, les haines, les jalousies, hatred, jealousy, les mensonges, lies. Je me souviens, notre frère nous disait qu'il était à son poste, le porte-monnaie d'une dame est tombé, il a posé son pied dessus. I remember a brother told us once that he was at his place of work and a lady's wallet fell and he placed his leg on it. Sans pitié. Without mercy. Et la femme est partie, il l'a récupéré. And the lady went away, he picked it up. Ça, c'est les choses du monde. Those are the things of the world. Et viens lire pour nous Ephésiens chapitre 5, verset 1 à 7. Come and read for us Ephesians chapter 5, verse 1 to 7. Devenez donc les imitateurs de Dieu,
comme des enfants bien-aimés et marcher dans la charité à l'exemple de Christ qui nous a aimés et qui s'est livré lui-même à Dieu pour nous comme une offrande et un sacrifice de bonne odeur. Que l'impudicité, qu'aucune espèce d'impureté et que la cupidité ne soit pas même nommée parmi vous, ainsi qu'il convient à des saints. Qu'on n'entende ni paroles déshonnêtes, ni propos insensés, ni plaisanteries, choses qui sont contraires à la bienséance, qu'on entende plutôt des actions de grâce. Car, sachez-le bien, aucun impudique ou impur ou cupide, c'est-à-dire idolâtre, n'a d'héritage dans le royaume de Christ et de Dieu. Que personne ne vous séduise par de vains discours, car c'est à cause de ces choses que la colère de Dieu vient sur les fils de la rébellion. N'ayez donc aucune part avec eux. Amen. Donc on te donne la liste des péchés. So here you are given a list of sins. Et on te dit attention. And you are told be careful. Que les gens ne vous trompent pas. Let people not deceive you. C'est à cause de ces choses-là. It is because of these things que Dieu frappe. That God strikes. Que Dieu jette dans les flammes de feu. That God casts into the lake of fire. À partir d'aujourd'hui. From today. Quand tu vas définir les choses du monde. When you define things that are in the world. Ne te limite pas aux pantalons, à la télévision, la radio. C'est les attitudes, les tendances, les mœurs, les coutumes, les traditions. Ce sont les choses du monde. Do not limit yourself to trousers, television. You should talk about tendencies, cultures, traditions. Those are things of the world. La manière de faire du monde. That is the way, the world's way of doing things. Est-ce que nous sommes ensemble? Are we together? Quelqu'un peut avoir même 50 voitures sans commettre aucun péché. Someone can even have 50 cars without committing a single sin. Mais il y a la manière du monde d'utiliser les voitures. But there is the world's way of using cars. Un bon mondain, même si tu lui demandes pardon, si tu lui donnes la voiture, il va utiliser ça pour son moi. Même si tu dis pardon, calme-toi. A real worldly man, if you give him a car, he will use it as a worldly man would do for his selfish aims, even if you beg him not to do it. C'est cette vision-là que Dieu condamne. That is the vision that God condemns. Cette manière d'utiliser tes biens. This way of using your belongings. Cette manière d'utiliser même les noms des autres. This way of using the names of others. Est-ce que nous sommes ensemble? Are we together? Cette manière d'exploiter les autres. This way of exploiting others. Si tu es un chef d'entreprise. If you are the head of an enterprise. Fais attention. Be careful. Fais attention. Be careful. Paye les salaires. Pay the salaries of your workers. Dans le monde, on ne paye pas. In the world, this is not being done. On coupe, on coupe, on coupe. It is cut. On dit ton salaire c'est 500 000. They tell you your salary is 500,000. Après on coupe, on coupe, on coupe, on coupe, il reste 150. And then it is cut and cut and cut until you receive 150,000. That's le monde. That is the world. Si tu donnes ça aux enfants de Dieu, if you give that to children of God, la manière de faire change. The way of going about it changes. Les commerçantes, les enfants de Dieu qui sont commerçantes, children ou of commerçants, God, who are traders. Et j'ai vu les boîtes des commerçants là, elles frappent en bas. Après, quand elles mettent les archives, elles te cachent le bas parce que le bas est déjà frappé pour devenir une bosse à l'intérieur. I have seen the cups used by the worldly groundnut sellers. Il fait rapidement that is là. Below. Après, il dit, voici ton cadeau. Below is punched, and they don't want you to see. So when they measure it,
They make sure that you don't see it. And then when they have measured everything, then they put some and say, this is for you. Toi, enfant de Dieu. You, child of God. Ne fais pas ça. Don't do it. Ne fais pas ça. Don't do it. L'autre fait selon le monde. The other person does it according to the world. Vends pour toi, normalement, Dieu va te récompenser. Sell yours normally and God will reward you. Dans le monde, in the world, les élèves ne travaillent pas. Students don't work. Les étudiants n'étudient pas. Students ils attendent le jour de l'examen pour tricher. They wait for the day of the exams to cheat. J'avais un ami. I had a friend. Il n'étudiait pas. He never studied. Et il a échoué. And he failed. Il est parti voler un bulletin vierge. He went and stole an empty sheet. Il a rempli lui-même. And he filled it. Français, il met une note, il met mention. He filled it by himself. Anglais, that is, géographie, histoire. He went and took an empty report card and filled all the marks in it. Et il est venu me montrer, il dit, tu as vu. Then he came and showed me and said, you see. Et il me dit ce qu'il a fait. Il dit qu'il a... Et puis les appréciations sont là, bon élève, tout ça. Il a tout mis. And he showed me with all the remarks that the teacher will make. Good student and the rest. Il allait présenter ça à un lycée. On ne peut pas laisser un tel élève. On l'a inscrit immédiatement. And he went and showed it in a high school where they could no longer take any student and he was registered immediately. Premier trimestre. First term. Il a enceinté une fille. He got a girl pregnant. On l'a renvoyé. And he was dismissed. C'est ça les choses qui sont dans le monde. Those are the things in the world. Il faut développer ton intérêt. Ne te limite pas, tu vois quelqu'un avec un vélo, tu dis que les choses du monde. Attention. Tu nages dans les choses du monde. Don't see somebody with a bike and then you say, well, those are things attitude, of the world. Attitude, tendance. That is style, attitude. Mode. Fashion. Style. Il faut veiller sur toi-même. You should watch over yourself. Et dit, c'est à cause de ces choses-là, impudicité, querelle, fornication. C'est à cause de ces choses que Dieu juge les païens. That is fornication and the like. This, because of those things that God judges the pagans. Prenez ça au sérieux. Take this seriously. C'est la première fois que j'enseigne cela. It's the first time that I'm teaching this. Et Dieu me l'a révélé aujourd'hui. And God revealed it to me today. Pour ceux qui m'ont déjà suivi quand je prêche sur le monde, ils vont reconnaître que c'est la première fois. For those who have heard me teaching about the world, they would acknowledge that it's the first time. Les choses qui sont dans le monde. The things in the world. Ça ne se limite pas à tes chaussures. It's not limited to your pair of shoes. Relis la liste. Read the list all over. Et l'apôtre dit c'est à cause de ces choses-là. And the apostle says it is because of these things. Que Dieu frappe les mondains. That God strikes the worldly. Quand on dit je m'en vais consulter les marabouts, ce sont les choses du monde. When one says I'm going to consult a witch doctor, those are parts of things of the world. Quand tu détournes les avantages, ce sont les choses du monde. When you siphon advantages, those are things of the quand world. Quand tu mens, when you lie, c'est ça que les mondains passent le temps à faire. That's what the worldly people spend their time doing. Quand tu es rempli de haine, de jalousie, de colère, c'est ce que les mondains passent le temps à faire. When you are filled with hatred, jealousy, and anger, those are the things that worldly people spend their time doing. N'aimez point le monde. Do not love the world. N'aimez pas les choses qui sont dans le monde. And do not love the things that are in the world. N'aimons pas leur manière de résoudre les problèmes. Let us not love their way of solving problems. N'aimons pas leur manière de rechercher les richesses. Let us not love their way of looking for riches. Il est écrit dans les prophètes, ce n'est pas par la vérité qu'ils sont devenus puissants. The prophets wrote, they did not become mighty by the truth. Ça veut dire qu'il y a des gens qui deviennent puissants par le mensonge. It means that there are people who become mighty through lies. Ça, c'est le monde. That is the world. Mensonge. Lies. Est-ce que nous sommes ensemble? Are we together?
Nous sommes en train de travailler sur marcher avec Dieu. Quand tu fais ton compte rendu, ne mens pas. We are talking about working with God. When you make your accounts, do not lie. Écris exactement ce que tu as fait. You should exactly write down what you did. Un frère me disait que son faiseur de disciples lui disait, mais écris. Il dit, non, ce n'est pas juste. Il dit, écris, c'est comme ça qu'on fait, écris. A brother told me that disciple maker used to tell him, write it down. And he would say, no, but it's not the truth. He says, write it down. Lui aussi, il augmente les heures de prière, il augmente, il envoie le rapport. And then he too will increase the hours of prayer and the rest, and they will send the report. Et ce faiseur de disciples a déjà rétrogradé. And that disciple maker has already backslidden. Le petit est devenu mon disciple aujourd'hui. And the younger person was telling me this has become my disciple today. Il est heureux. And he's happy. Je ne lui dirai jamais écrit. I never told him write. Parce que ce sont les choses du monde. Because those are things of the world. Là, c'est les méthodes du monde pour monter en grade. Those are the world's methods to climb up. Même par le mensonge. To a position, even through lies telling. Est-ce que nous sommes ensemble? Are we together? Est-ce que nous sommes ensemble? Are we together? N'aimez point le monde. Do not love the world. N'aimez pas les choses qui sont dans le monde. Do not love the things in the world. Reste attaché à la pensée de Christ. Cling to the mind of Christ. Dépouille-toi comme Jésus l'a fait. Strip yourself as Jesus did. Nous l'avons déjà vu la semaine passée. We saw it last week. Renonce à toi-même. Deny yourself. Tu seras béni. You'll be blessed. Nous allons nous tenir debout. We are going to stand. Tu vas parler à Dieu. You are going to speak to God. Tu vas dire à Dieu. You will tell God. J'ai créé moi-même mon adversité. I created my. J'ai attiré sur moi-même ton adversité. I brought upon myself your adversity. Tu dis pardonne-moi. Say forgive me. Après tu lui dis je ne suis rien, je ne suis rien, je ne suis rien. And I tell him I am nothing, I'm nothing, I'm nothing. Frère, tu vas rentrer étant restauré. Brother, you would go back being restored. Dieu résiste aux orgueilleux. God resists the proud. C'est lui qui te résistait, ce n'est pas l'ennemi. He's the one who was resisting you and not the enemy. Il n'aime pas le moi. He does not like self. Il n'aime pas l'amour du moi. He does not like the love of self. Il cherche les gens qui renoncent à eux-mêmes. He's looking for people who deny themselves. Qui peuvent servir Dieu et servir les autres. Who can serve God and serve others. Qui peuvent travailler pour que les autres soient promus. Who can work for the others to be promoted. Quand tu as des disciples, when you have disciples, pose-toi la question. Ask yourself. Qu'est-ce qu'ils deviennent? What have they become? Qu'est-ce qu'ils deviennent? What do they become? Si tu les avilis par la torture morale. If you have ended up with them through moral torture. Tu as perdu. You are the loser. Si tu les élèves. If you raise them. Tu as gagné. You are the winner. Dans notre prophétie. In our prophecy. Dieu nous avait dit. God told us. Je vous donne un peuple de qualité. Un peuple nombreux. Un peuple de qualité. I give you a numerous people and a people of quality. Il a dit, vous les exalterez. He said, you will exalt them. Et vous exalteront. And they will exalt you. Donc, j'ai le choix. So I have the choice. Si je veux être exalté. If I want to be exalted. J'exalte les enfants que Dieu nous a donnés. I will exalt the children that God has given to us. Le jour où mon cœur dit, brime-les. The day my heart tells me, crush them. Maltraite-les. Maltreat them. Je saurai que c'est le même jour où j'ai décidé de tomber. I will know that it is on that day that I've decided to fall. Et ce que Dieu nous a demandé. That which God has asked us. Est un modèle pour chacun d'entre nous. It's a model for each and every one of you. Si tu exaltes tes disciples. If you exalt your disciples. Ils vont t'exalter. They will exalt you. Est-ce que nous sommes ensemble? Are we together? Prions. Let us pray.
Vous pouvez vous asseoir. You can be seated, please. Tu peux aller méditer sur ces vérités. You can go and meditate on these truths. Le remède contre l'amour propre. The cure against self-love. C'est le renoncement à toi-même. It is self-denial. Je ne suis rien. I'm nothing. Le matin. In the morning. Je ne suis rien. I'm nothing. Midi. Je ne suis rien. At midday, I'm nothing. Le soir. In the evening, je I'm ne nothing. Suis rien. I'm nothing. Dans la nuit. In the night. Je ne suis rien. I'm nothing. Dès que tu oublies un peu. As soon as you forget. Le trône. L'amour propre récupère le trône. Self-love comes back to the throne. Et c'est toi-même. And it is you. Dès que tu dis. As soon as you say. Que j'ai déjà beaucoup souffert. I've suffered enough. Tu rates. You miss. Tu restes sur l'autel du sacrifice. You stay on the altar of sacrifice. Quand ton cœur veut monter. When your heart wants to climb. Tu le ramènes. You bring it down. Tu dis, je ne suis rien. And you say, I'm nothing. Je ne suis rien. I'm nothing. Je ne suis rien. I'm nothing. Je n'ai fait que ce que je devais faire. I just did what was my duty. Et tous mes dons. And all my gifts. C'est Dieu qui me les a donnés. It's God who gave them to me. Tous mes talents. All of my talents. C'est Dieu qui me les a donnés. God gave them to me. Alors je vais m'enorgueillir de quoi, pourquoi? So, for what and why should I be proud? Rien. Nothing. Je ne suis rien. I'm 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 nothing. Et ainsi, même les cellules vont commencer à chanter, je ne suis rien, je ne suis rien. Even your body cells will begin singing, I am nothing, I'm nothing, I'm nothing. Et puis ça va devenir une nature. And then it will become a nature. Et on dit, tu as revêtu le caractère de Christ. And then it will be said that you have put on the character of Christ. Ça devient un caractère. It becomes a character. Ça devient quelque chose par lequel on peut t'identifier. It becomes something by which you can be identified. Que le Seigneur te bénisse. The Lord bless you.